Wopé, koman i lé ? Toujour avèk in gran plézir é osi kontantman dan kèr ke mi rotrouv azot atèr la pou parl de kuizine nout péi La Rényon, in kuizine sinp, fasil. É donk, nou va komansé avèk in boukané de volay ou de por o shou blan. Alor donk, sé in pla ki lé trè, trè sinp a fèr. É kom mi di souvan, si le produi lé de bone kalité, bin, tout i suiv par dèrièr. Alor, kom ingrédian, pa bokou de shoz, in. Donk, i fo anou apépré 600 gram de boukané tradisionèl ke nou va fé bouyir, nou va koupé par morso kom zot i voi la. In shou blan, va falloir anou d'anviron 1 kilo, du poiv, de lay, dé ti tomat, va falloir anou osi dé zoignon pou mèt andan. Alor la, moin la tonbé sur in boukané asé ékstraordinèr, puiske sé in boukané péi fé par in vré sharkitri ke nou néna isi, lé pa ashté dan bann komèrs ousa nou trouv dedan bann gran sipèrmarshé. Zot i voi la kalité a l'intérieur, na poin tro de gra, na zis sak i fo pou le gra é zis sak i fo pou le mèg. Le boukané péi li mèm mèm, i fo fé bouyir ali anviron in dizèn de minit, pa plis, in. É pi, le shou, kom zot i voi atèr la, le shou nou koup ali an grosièrman komsa. Nou noré pu koupé in ti pé pli fin, ba, donk la, nou fé ali de fason ristik. Ba, sé kom la kaz, in, kan ou fé in afèr out kaz, sa pa amiz aou a tay sa bien kom k'i fo. Ou lé pa an kuizine bann gran, gran shèf i fé sa. Donk, sé zis fé pou ke nou aprésié tou sinpleman. Dan in gran marmit, zot va azouté in pé d'luil, pa bokou d'luil, in. É zot va mèt lé boukané a frir a l'intérieur. É sa, sé in afèr, lé pa oblizé de fé frit roz, in. Donk, néna va dir, i fo fé frit roz, boukané lé krokan, lé zoli, machin. Bin, sé in boukané, lé déza bon mèm de gou. Alor, si ou sa fé frit ali roz an graton, bin, li sa pèrd in pé son, li sera pétèt in ti pé pli kroustiyan, mé li nora poin, li va pèrd son manièr tann a l'intérieur. Bon, lé zoignon, kom zot i voi, kom mi fé d'abitid, in, donk, in ti pé de tan pou k'ou fé de rosèt, mé la, mi rolans amoin in ti pé. Té an vakans, on diré. Bokou de travay sirtou, in. Donk, voilà. Donk, moin la azouté lé zoignon ke mi mélanz bien mèm kom k'i fo avèk. Lé zoignon, kom le boukané, lé zoignon, i fo fé zis rann ali translisid, in, zis fé transpiré lé zoignon. Pa la pèn de fé frit ali tro, tro, in. Donk, li va mélanzé avèk lé zot ingrédian. Mi azout in pé d'ay dedan avèk, la, kom zot i voi, mi tourn ali bien la, lé déza bien, in, lé déza kan mèm pa mal. Lay, le poiv, mi azout zis apré, mi tourn avèk. É boukané, kom sosis fimé, tousala, i fo fé atansion o sèl ke néna dedan, mèm lé sosis, in, o sèl, in. Le boukané, li, lé pli salé, in. Donk, fo fé trè atansion. Lontan, té konsèrv le boukané avèk de sèl, in, donk bokou de sèl. Mintnan, la pa shanzé, na touzour du sèl dedan pou la konsèrvasion é pi pou le gou. Donk, fé atansion a ne pa mèt de sèl dan le lay é pi azisté o ka ou, si zot i vé in ti pé pli salé. La, moin la azouté le lay avèk le poiv ékrazé. É, bin, tou sinp, in. Donk, néna dé jan noré pu azouté in ti pé de kat épis, fèy de kat épis dedan pou fé in ti pé pli machin. Dan se zafèr-la, mi konsèy pa zot de mèt du tin dedan parske nora in gou in pé bizar avèk le shou. Dan le shou, an règ zénéral, i mèt pa de tin. É kom le boukané la, sé in boukané tradisionèl, mi va ésplik azot zis apré pou dir azot k'i fo mèt dé tomat andan la. É si lé tomat lé vréman tro sèk, azout in ti gout de lo dedan, de fason a se ke lé tomat i rann sa transpirasion, i fé in pé le ji. Donk le boukané, si nou revien sur le boukané, le boukané li mèm mèm, néna pa mal d'épis dedan. Néna du zirof, néna du sèl, néna du poiv, néna du lorié, néna in ta de zafèr lé a l'intérieur. Si le boukané lé bien gouté, pa la pèn de mèt bokou d'épis dedan. Apré, néna in pé va dir amoin komsa, bin, i fé boukané, i mèt pa rien dedan, i fé rougay rienk avèk tomat, avèk zoignon. Donk, la, sé in pé konpliké, in. Parske lé boukané de mintnan, sèt nou ashté dan komèrs, dan lé bann sipèrmarshé ou dan sèrtin sharkitri, si ou mèt pa in pé zépis dedan, bin, kanar lé noir, ou gagnra pa tro, tro manz ali korèkteman. Voilà, sé in ti pé, an gro, kom in rougay boukané, mé avèk pa bokou de tomat dedan, zis dé ti tomat ou in tomat. É kom moin, mi èm bien la tomat, donk ma la azouté dé ti tomat la. Bon, la, komsa la, zot i pé konsom ali, mèt atèr, é pi sèrv ali avèk du ri, in bon rougay mang, in afèr komsa. É moin, moin la azouté du shou a l'intérieur. Alor, le shou, kan nou koup, moin la koup ali grosièrman. Sak i fodré fèr avèk le shou, sé pa tro fé kui le shou, in, parske néna dé jan, i fé kui le shou tro, tro. li devien sikré in pé andan é le boukané, li absorb le lo du ji de shou la. Donk, lé pa tro, tro, tro agréab, in. Donk, fo fé atansion. Épi, sèt i èm la sos, i èm in pé le ji dedan, lé pa mal non pli, in, zot i pé manzé. Fé revenir, konm zot i voi la, ti dousman. Moin la mèt in paké le shou andan é donk, konm i mèt in paké konmsa, le shou na tandans a réduir, in, a pèrd son grosèr, mi diré, kan na tro dedan, donk, li désann. Épi, si zot i fé pa tro kui le shou, sé in trik ke lé asé bon, na pa tro de sik dedan, pa tro de glisid dedan. Donk, lé asé bon, zot i pé manzé tèl ke sé, lé pa mal ditou. Anfin, sa, sé in pla ke dan tan lontan, sé dé pla ke mi remèt a lord du jour, sé dé pla ke moin té i fé, ke nout bann granparan, in, sèrtin granparan té i fé. É moin, mi remèt a lord du jour. É apré, nou néna osi, moin, mi fé osi de la kuizine sur le feu de bois. É pou nout bann zaboné ke lé dan lé zimèb, la poin feu de bois, bin, moin, mi fé o gaz, mi mont azot k'o gaz osi, lé bien. Si nou noré fé sa sur le feu de bois, noré été 10 foi pli rapid. Lé zafèr noré bien pri kanmèm, mé na dé jan, shé zot, la poin feu de bois, donk, nou viv dan la modèrnité, dan park poul, tousala, lé zimèb, i grène partou, é donk, lé asé konpliké. Voilà. Moin, sak mi di pou revenir in ti pé la dsi, moin, sak mi fé, zot i voi la, si ou rogard kan i tourn la, le shou la fé in ti pé dolo dedan. Donk, konmsa la, nou tourn ankor in ti pé, kan li komans a devenir lézèrman translisid, li lé bon, in. Épi, bin voilà, konmsa, li lé bon. Moin la fé kui in ti pé tro, bon, bin, li lé bon. Zot la vi le ta de shou ke moin la mèt dedan, sak i rès, sé pi gran shoz, in. Si ou lé in bon manzèr, kèlkin ki èm bien manzé, donk, la poin machin. Alor, pou finir sèt resèt-la, in, resèt ke zot i pé manzé avèk du ri, Néna va dir amoin konmsa, na déza de fékilan dedan, donk pa tro, tro de ri, néna dé protéine andan. Zot i pé manzé soi tèl ke sé, ou sinonsa, konm nou isi a La Rényon, nou i èm bien nout pla de ri, tèl ke sé avèk le ri, avèk in bon sos piman, ou in rougay tomat, in. Souvan, mi èm pa tro rougay tomat avèk, kan nou na déza dé tomat a l'intérieur, mi évit rougay tomat, puiske nou na déza dé tomat dedan. Voilà, la resèt la fini. Mi remèrsi azot d'avoir suiv sa. Té kontan d'artrouv azot. Mi di azot, tienbo séré, larg pa. Oubli pa de mèt in ti j'aime si zot i èm, ou sinonsa, in komantèr, mi réponn azot, biensir. Ni artrouv. Mèrsi.